Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'd. Kajian tentang fikih menggunakan Al-Fiqhul Wadih Juz 2 yang disusun oleh Profesor Dr. Muhammad Yunus. Kita lanjutkan. Al-Ihramu bil Umrah halaman 18. Ai-hadza dikesutaiki ku al-ihramu bahas ihram bil umrati kelawan umrah. Iza aratta nalikane ngarepake sapa sira mughadharata jiddata ing berangkat saka Jeddah. Fa ahrim monggo ihrama sapa sira biniyatil umrati kelawan niat umrah. Wa kaifiyatul ihrami utai carane ihram iku antakhla'a yen to nyopot sapa sira malah bisaka ing pakaian-pakaianmu al-adiyata kang biasa, pakaian biasamu kuwi. Wa talbasalan nganggo sapa sira izaran ing kaya dene jarik bagian ngisor, waridaan lan kaya dene selendang ombol bagian dhuwur. Jadi katakan dua lapis ya, bukan dua lapis. Dua potong kain. Satu kain potongan untuk di bawah, satu lagi untuk kain potongan untuk bagian atas. Kain itu tidak dijahit, ora koyok sarung, nggih. Nalika dinggo lah nak sarung kepengin dinggo ya iso, tapi sarungnya kudu sing dawa-dawa. Kamu aja blusuk ning jerone. Kamu ning jebone. Jadi sarungnya digawe kayak jarik. Boleh itu. Maksudnya jahitan yang kemudian awake dhewe ning jerone ngono lho. Ghairu makhita ini kang ora dijahit karone. Lah pinggir-pinggire kan mesti di ono jahitane tekan. Ya ora apa-apa. Yang dimaksud jahitan sing untuk nelingkupi badan kita yang dimaksud. Wa na'laini lan nganggo sandal aja nggo sepatu. Intayasara lamun dadi gampang laka kedhi sira apa zalika mengkono lah na'lain. Lan upamane apa jenenge sandale rusak terus ana sepatu ngisore sing belakange nggon apa tungkake kuwi didak. Tungkake didak. Amal mar'atu yang rusak sepatu ya jene. Ya dan tuku meneh to sandal jepit pirang-pirang murah hargane. Amal mar'atu anapun te wong wadon iku fatal basu monggo nganggo sapa al mar'ah malah bisaha ing pakaian-pakaiane al mar'ah wa takshifu lan buka sapa al mar'ah kafaiha ing epek-epek lorone al mar'ah wa wajha lan wajahe al mar'ah. Semua badan ditutupi nak wong wedok. Nggih. Semua badan ditutupi. Berarti nak ngono wong wedok kena nganggo pakaian berjahit kena. Sing ora kena pakaian berjahit hanya khusus wong lanang. Tapi wong wedok nutupi kabeh kecuali epek-epek lorone karo wajahnya tok. Wajahnya tok. Wa yusannu lan disunahake apa al-huslu adus qoblal ihrami sadurunge ihram.
sebelum make pakaian ihram ngoten niku mandi dulu. Lah mandi ku wajib maupun mandi sunnah iku yo digebyur kabeh, aja ana eman-eman rambutnya soalnya bareng nganggo pomade misalnya. Pomade dhisik-dhisik zaman cilik nganggo pomade. Nganggo minyakan. Ora kena ngono kuwi. Gebyur kabeh, resiki kabeh. Baik itu wajib mandi wajib maupun sunnah yang ngoten niku. Summatul labbi nuli maca talbiyah sapa sira qailan hale ngucap labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allah maknane labbaika aku akan selalu mendatangi panggilanmu. Allahumma ya Allah, Allahumma ya Allah. Ya Allah, aku akan selalu datangi panggilanmu. Labbaika, sungguh aku akan selalu, karena pengulanganku padha karo artinya taukid, sungguh aku akan selalu datangi panggilanmu. Labbaika, jadi ini bukan hanya pernyataan setia untuk saat ini, hari ini, tapi akan selalu taat dan setia. Wah, iki nak di wong haji ku ngono ku dirasake tenan ning akale, ning pikirane, teng sanubarine. Wah, iki dahsyat nggih, revolusi mental tenan ya saat itu. Jadi sekarang dia apa? Bikin pernyataan bahwa akan selalu mendatangi panggilan Allah, apapun bentuk panggilannya, tidak hanya dalam haji dan umrah. Katakanlah pernyataan setia secara totalitas kepada Allah. Mulai kebanyakan orang-orang para waliullah dulu itu sebelum mendapatkan tugas untuk memimpin satu daerah mana, kon haji dhisik. Do haji dhisik, mau pulang haji semangatnya makantar-kantar untuk menyebarluaskan ajaran Islam ini. Labbaika, kata mau, sungguh aku akan datangi panggilanmu. Selalu, la syarika hale ora ana sekutu ku maujud laka kedue panjenengan. Enggak ada yang menyekutuimu, enggak ada yang menyamaimu, enggak ada. Apalagi melebihi Allah. Wis ora ana meneh keyakinan. Wah, Gusti Allah itu kuasa, tapi kecuali bulan Suro. Nak bulan Suro sing kuasa sapa jenenge Nyi Ratu Kidul misal. Copot imane sing kaya ngoten niku. Ana meneh aturan Islam kene iki ora berlaku. Sing kene berlaku iki tradisi sing wis digawa dening sapa kuwi sing apa? Sing babat alas pertama kali ning desa iku apa jenenge? Wis bangsa ngono-ngono kuwi. Ning kene iki wis bener-bener iku wis ra kanggo kabeh Nas. Di total biah ngeten iki wis hanya satu fokus ning Allah tak. La syarika lak. Tidak ada yang menyekutuimu. Bismillahirrahmanirrahim. Labbaika, sungguh akan aku selalu datangi panggilanmu. Innal hamda, sesungguhnya pujian, segala pujian, wa ni'matan, segala kenikmatan yang kita peroleh ini, iku laka milikmu hakikate. Wal mulka, dan kerajaan yang di langit di bumi, semua itu ya milikmu ya Allah. Semua ini milikmu.
kita memiliki hakikatnya hanya hak pakai. Nyawone awake dhewe diparingi dan setiap saat akan diambil. Pemenang terima kenikmatan liyane. La syarika hale ora ana sekutu maujud laka kedue panjenengan. Ulang-ulang talbiyah ini. Pernyataan setia mungkul menyatu kesetiaan yang totalitas kepada Allah Subhanahu wa taala. Wala tazalu lan ora lebar-lebar sapa sira iku tukariru. Bulan-bulani sapa sira at-talbiyata ing talbiyah. Min waqtin sang suatu sujine waktu ila waqtin akhir mare waktu yang lain hatta tadkhura sing mlebu sapa sira Makkah ta ing Mekah. Wa ba'dal ihram lan sause ihram mau safir budaya sapa sira ila Makkahal Mukarramah raqiban halin numpak sayyaratan ing mobil au ghairaha tawiyani sayyara fa idza wasalta nalikane temeka sapa sira ila Makkah padhab mongko budaya sapa sira awalan ing permulaane ila baiti syekhi maring rumah syekh ya tempat di mana kita ditempatkan. Alladzi yu'addu gausnya pakai sapa syekhu ing bait laka kanggo sira liwad'i amti'atika kanggo meletakkan barang-barangmu, peralatan-peralatanmu. Wa ba'da ma tatawaddu lan ing sause wudu sapa sira tadhhabu budal sapa sira ma'al mutawifi sertane syekh sing bantu tawaf ngimami tawaf ilal Masjidil Haram maring Masjidil Haram. Patu sholli mongko salat sapa sira fihi indal Masjidil Haram. Salat tahiyatul masjidi ing salat tahiyatul masjid. Abi salat al-mafruḍah utawa salat fardu. Summa tatufu nuli tawaf sapa sira bil Ka'bati ing Ka'bah. Tawaf al-umrati ing tawaf umrah. Kalau memang sampean apa itu untuk umrah, ya. Untuk umrah tok utawa haji tapi hajinya haji tamattu. Haji tamattu di mana melakukan umrah dulu, setelah itu nanti selesai umrahnya dan sudah tahallul, terus nanti nunggu tanggal 8 atau 9 Dzulhijjah diberangkatkan dengan niat ihram haji dan bagian ihram lagi dengan niat ihram haji. Yang pertama kali itu imma tawaf umrah kalau orang yang tamattu. Kalau orang yang hajinya haji ifrad langsung haji dulu, umrahnya nanti, ya berarti tawaf qudum. Nah, hal sareng-sareng maksudnya itu ya tinggal kita hajinya apa kan gitu. Nah, sekarang ini tadi sebenarnya ada beberapa permasalahan yang perlu kita sedikit ulas, yaitu tentang kitab ini mengatakan bahwa ihram umrohnya, ihram hajinya kalau orang yang dari Jeddah langsung Mekah itu ihramnya di bandara atau di apa bukan di bandara, di apa karena pakai kapal di apa di pelabuhan laut. Di pelabuhan laut. Nah, sekarang ini kenyataannya satu, sudah tidak ada yang dari Indonesia pakai kapal laut. Sekarang pakai pelabuhan udara. Pelabuhan udara ini dulu yang pelabuhan udara yang lama itu tidak memungkinkan kita ihram dari situ. Kenapa? Jaraknya antara pelabuhan udara ke Makkah itu hanya 75 kilo. Itu sudah melewati mikot namanya. Sedangkan mikot yang paling dekat
mikot yang paling dekat ke Mekah itu 80 sekian kilo atau 80 kilonan lah katakan. Jadi atau 83 kilo atau berapa. Sedangkan itu hanya 75 kilo, jadi itu sudah masuk ke wilayah mikot, terus kebablasan mikotnya. Itu pakai yang pelabuhan udara lama. Oke, itu sudah lewat lah. Kita bahas langsung pelabuhan udara baru. Pelabuhan udara baru memang jauh. Dari Mekah jaraknya kurang lebih 125 kilo. Kalau melihat jaraknya memang iya. Tapi masih ada permasalahan satu. Pesawat itu ketika melewati mikot, karena itu pesawatnya sebelum sampai ke Jeddah itu, ke pelabuhan udara Jeddah yang baru, yang besarnya bukan main itu harus melewati mikot dulu di udara. Pertanyaannya, melewati mikot di udara itu, apakah sudah wajib pakaian ihram? Ya kalau yang hati-hati ya mesti wajib pakai ihram meskipun lewatnya lewat udara. Waktu karo wong lewati kono nganggo numpak onto misalnya. Ya tetep wae sing lewati iku nganggo pakaian ihram. Bukan nunggu nanti setelah di mana? Di pelabuhan udara. Jadinya makanya ada yang hati-hati ya. Sudah dari Indonesia kalau perlu sudah mandi dulu, misalkan berangkat dari Solo misalnya atau dari Jakarta, mandi dulu di tempat persiapan untuk berangkat haji itu. Saya apa menunggu tempat transitnya haji lah. Ya kono embarkasi apa ya, embarkasi kenal. Embarkasi di tempat embarkasi itu mandi dulu. Terus pakaian ihram, ning aja niat ihram sik. Rada ben iso santai sik. Lah engko dia naik pesawat terbang. Kira-kira 1 jam sebelum pesawat itu landing, turun, itu hampir melewati mikot. Mikot nanti akan ada mungkin di sini dibahas mikot. Nah, ketika bermenal di mikot, karena boleh kita niat sebelum mikot kurang sithik atau kurang akeh ya apa-apa boleh. Ning aja niate setelah mikot. Setelah mikot lewati mikot bisa lagi niat. Iku ada permasalahan yaitu bayar jam. Bayar jam dengan menyembelih satu kambing, satu kambing, karena melewati mikot mau. Kecuali kalau dia kembali melewati mikot terus kemudian balik, waduh kelewatan balik, dan pesawat terbang bisa ngono. Nah kecuali kalau sampean itu nanti ambil mikotnya dari Jeddah, tidak langsung Mekah, dari Jeddah ke Madinah dulu. Ke Jeddah itu hanya transit saja terus kemudian ke Madinah. Dari Madinah nanti baru ke Mekah. Nanti ada mikotnya sendiri di Bir Ali itu. Nah, di Bir Ali kok kelewatan balik meneh, ya ora kena dam. Tapi kalau orang balik meneh, karena pakai darat itu biasanya Madinah ke Mekah, bisa balik, bisa kembali naik gelem padang. Balik meneh, kelewatan misalnya dari mikot, enggak jadi bayar dam. Tapi kalau dibablas ke lewat lagi niat ihram, maka itu kena dam. Maka ini di sini sebetulnya agak jelimet ini masalah ihram ini. Maka sebelum berangkat ditanya dulu, kamu itu jamaah haji yang ditatar misalnya, itu kamu nanti dari Jeddah, pelabuhan internasional Jeddah, langsung ke Mekah atau ke Madinah dulu? Kalau ke Madinah dulu nanti dibahas tentang mikotnya di Madinah, itu lebih mudah. Nah kalau yang dari Jeddah langsung Mekah,
ya harus dibahas ini tadi. Pesawat terbangmu itu melewati mikot enggak? Kalau melewati mikot baru ke mana? Bandara udara Jeddah, tapi harus melewati mikot dhisik. Ya sebaiknya wis nganggo pakaian ihram sik kok. Kondi embarkasi tadi dari Solo, dari Surabaya, dari Medan, dari Jakarta. Budal wis nganggo pakaian ihram wis mandi sik ngono. Nanti di perjalanan kan perjalanan pesawat terbang kurang lebih 10 jam. Sausé berjalan 9 jam niat ihram bae utawa takon karo pramugarine sejuwedes mau pramugari, Mbak pramugari, kalau mendekati pesawat sudah mendekati daerah mikot kurang 10 menit beberapa, tolong diumumkan, gelemok biasanya ngono. Jadi nanti dia akan umumkan, saudara-saudara sekalian, ya, bapak-bapak, ibu-ibu, tidak bapak, tidak ibu, anak-anak, diberitahukan bahwa 10 menit lagi pesawat akan melewati mikot. Nah saat itu sama niat, kan ringan toh. Lah nanti jidanya apa enggak ribet? Enggak. Semuanya sudah ada apa? Sudah ada yang ngatur. Paling bawa tasnya dewi. Dan di Jeddah sekarang tidak berlama-lama. Ya, di Jeddah tidak berlama-lama, terus langsung budal nih Mekah. Jadi misalnya pakai pakaian ihram sebelumnya itu bisa juga. Dan mau pakai pakaian ihramnya di pesawat gimana? Ya ribet, gitu. Menggunakan ono goncangan sithik, ono udara sing rada ora pas misalnya. Pesawatnya goncang ya kamu ngeluh. Durung lagi semrawut karo liya-liyane. Meneh sing wedok ku piye ku nek ketok aurate karo kancane. Jadi sebaiknya ya pakaian ihram sudah sebelum naik pesawat itu sudah pakaian ihram, sudah mandi dulu. Sudah wudu, sudah mandi, sudah apa. Lah nanti di pesawat diumumkan kurang seberapa jam, 10 menit, terus dia apa? Kalau bisa sholat sunnah ihram 2 rakaat. Nah, dengan duduk bisa. Terus kalau dia mamane wis batal, ora usah sholat ora apa sholatnya sunnah. Sholatnya hanya bersifat sunnah untuk ihram. Terus apa? Langsung niat ihram. Ini nama niat ihram. Ihram apakah kalau nanti langsung sampai ada tamattu, ya niat ihramnya ihram untuk umrah. Sampai masuknya ke Mekah niatnya adalah untuk haji, ya langsung ihram untuk haji. Labbaik Allahumma umrah, itu kalau untuk umrah. Ditambahi, dikuatkan dengan supaya mantap hati kita, nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Kalau itu tamattu, yang ifrad misalnya labbaik Allahumma hajja. Kalau orang Arab baca labbaik itu sudah hatinya totalitas berniat. Tapi orang Jawa mau labbaik Allah kadang urung niat. Nak urung kata-kata niat yang sunu lagi niat tenan. Ya wis ditambahi bae. Nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Kalau yang ifrad seperti itu. Di pesawat nggak apa-apa. Kacek sidik tol. Timbangannya meragukan. Karena tadi risikonya kalau kita sudah melewati mikot ke urung ihram, risikonya itu adalah kena dam masalahnya itu. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifiyatu tawafi ai hadhi tegese utaiki ku tata carane tawaf. Bila atmamtana dikana wis nyempurnakno sapa sira as-sholata ing salat
Fadhhab mongko budala sapa sira ma'al mutawwifi sertane mutawwif ilal hajaril aswadi menuju ke arah hajar aswad al maudhu'i yang diletakkan fi ruknil Ka'bah ing pojok Ka'bah. Fastaqbilhu mongko madhepa sapa sira ing hajar aswad wa qul lan ngucap sapa sira bismillah Allahu akbar. Ora cukup tambahi kene walillahil hamd. Summa stalim nuri ngusapno sapa sira. Nah iso sing ngambung, ora iso yo tangane diusapke. Hu ing hajar aswad biyaminika kan tangan tengenmu. Wanwi lan niyato sapa sira atwa ing tawaf. Summa ja'al nuni dadekno sapa sira shimalaka ing kiwa menu. Jadi posisinya kamu muteri Ka'bah itu, Ka'bah berada di sebelah kiri kita. Nahwal Ka'bah di arah Ka'bah wa msiran wa kuwa sapa sira ilal amami maring mengarep ta'ifan halim mubengi haulal Ka'bah di ana sekitar Ka'bah wa qari'an lan halim maca al adiyatan biro-biro donga alati yu'allimu kang wis mulang ha ing adiya sapa al mutawifu wong ahli wong sing apa jenenge mimpin tawaf awqul utawa ngucap sapa sira subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nah ora apal terus ndonga kuwi kena. Intine doa dalam memutari Ka'bah tawaf itu tidak harus dengan doa tertentu, boleh. Mulane aku sering nak ngono kanca-kanca sing haji. Wah nak dongan-dongane kok do kata-kata ngeten. Ya ngene wae. Mbok waca donga kuwi mau mbok apal-apalke. Sing paling apal kuwi sing mbok waca terus. Sepisan sing paling apal sing mbok pilih. Jadi tidak seluruhnya dibaca. Yang kedua sing paling grentes ning ati. Sing atimu nak maca donga kuwi iso grentes, pilih sing kaya ngoten niku. Iso kamu rumangsa kaya iso totalitas nalika nyuwun nalika zikir dengan bacaan-bacaan itu. Pilih sing iku wae ngono. Nah, pancen kira-kira kabeh ora mampu. Lah dene ora mampu kabeh kena. Nek ora mampu wae pilih mau donga-donga. Itu tidak ada keharusan pakai doa tertentu. Tidak ada keharusan doa tertentu. Umpama ana wong hafal Quran sing lanyah. Muteri Ka'bah ora nganggo donga-donga tawaf, babar blas. Mung maca Quran tok sah. Asy-Syafi'i iku masyaallah nggih. Jarine dalam riwayah itu dalam tawaf itu sak khataman Quran bal surat tarawih terus tawaf maca Quran mubeng tawaf 7 rakaat mandek 7 bengan mandek terus salat sunah 2 rakaat tawaf baru mubeng meneh tawaf meneh semalam mau sebelum sahur rampung wis sak khataman Quran penuh. Untuk riwayat ngoten nembe sampai sahur terus delok persiapan subuh. Wis selama Ramadan kados ngoten. Jadi ora ana bacaan tertentu mboten wonten bebas. Umpama niku wau gelem maca Quran total satu malam itu satu khataman ya apik yang dilakukan Imam Syafi'i. Wa wajiburan wajib apa antara yen tong ngreksa sira asna at-tawafi ing tengah-tengah tawaf. Annal Ka'bah satune Ka'bah iku tetep jihad shimali iku ing dalam arah kiwane daiman ing dalam selawase. Terus Ka'bah posisi di sebelah kiri terus. Wa iya kalan wedya sira antu hawila yen to merubah sapa sira jismaka ing badanmu ilaiha maring kok ilaiha to donga ora ilaiha minha niku la'allahu minha sang jihasimal
Jangan sampai badanmu kamu rubah dari arah kiri itu. Jadi tetap posisi arah kiri. Gak baik, Bu. Ora usah plengaan sing ngantek apa jenenge ngrubah posisimu. Wa ba'da tawafi kalane dalam sausé tawafmu sab'ata aswatin kelawan 7 ubengan ala hadzal nizam ing atase ikhlas sistem tawajjah madhepa sapa sira khalfa maqam Ibrahim ing dirine maqam Ibrahim. Wis rampung pitung-pituran sempurna. Kemudian manggon ning mburi maqam Ibrahim ora kudu tepat. Wa sholli lan salat sapa sira. Rakaat ini kelawan 2 rakaat sunnah tawaf ing sunnah tawaf. Jadi setelah 7 putaran disunahkan 2 rakaat sunnah tawaf. Nah, kepengen ulangi lagi ya boleh. Tadi mulai saka Hajar Aswad meneh niat tawaf meneh ping 7 meneh rampung ya salat sunah disunahke, salat sunah di belakang makam Ibrahim sunnah tawaf 2 rakaat. Summa qul nuli ngucap sira Allahumma ya Allah innaka saat meneh panjenengan iku da'auta wis ngundang panjenengan ibadah kaing hamba-hambamu kau panggil ila baitikal haram maring rumahmu yang mulia wa qad jitu hale temenus sowan sapa ingsun ta'ian hale taat sendika dawuh li amrika maring perintah panjenengan wau keranten kados ngoten kula pun sendika dawuh taat faghfir monggo mugi ngapura panjenengan li dumateng ingsun warham lan mugi melasi panjenengan ingsun Allahumma ya Allah ighfir mugi ngapura panjenengan li dumateng ingsun wali walidayya kedua orang tua ingsun warham lan mugi melasi panjenengan huma ing walidayya kama rabbaya hale kaya oleh wis padha didik ngono sapa walidayya ni ingsun sahiran ing dalam wektu cilik Allahumma ya Allah ighfir mugi ngapura panjenengan li dumateng ingsun wali jami'il mukminin lan maring sekabehane wong mukmin wal mukminat lan mukmin itu al ahya ikang padha isa urip minhum sang al mukminin lan mukminat wal ambat lan padha mati summa khruj nuli metu sapa sira minal masjid sang masjid ma'al mutawaffi sertane syekh sing mulang tawaf mau minal babil musamma sang pintu sing dijenengi babas sofa pintu sofa. Jadi badane wis rampung kabeh tawafe terus mengarah ke pintu sofa. Dan durunge ana neh kesunahan durunge mandek sik ning antara Ka'bah karo pintu sofa iku ana sumur Zam-Zam. Minum air Zam-Zam dulu sunahe ngoten. Bariku lagi budal ning sofa. Sofa Marwah iku asale kayak gundukan gunung kecil 2 ngoten lho. Terus di tengah-tengahnya ada apa tanah rendah. Tanah rendah. Tapi sekarang ini wis dicor kabeh rata. Jadi bisa ana gundukane ya ora ana tanah rendahe mau. Wadine wis ra ana, padi ku tanah rendah. Gundukan gununge ya wis dipapral dadi wis dicor kabeh. Fatawajjah mongko madhep sapa sira mahu sertane mutawif ilal mas'a maring panggonan sa'i. Kayak panggonan sa'i kaya gedung gedhe ngono ombu ngoten. Ya wis. Wong pancen dibutuhkan itu jamaah haji ini tambah akeh. Akhirnya seperti itu. Walhamdulillahirabbil alamin.